Wai borono ani nga bera wayo ngani na operation tashi ngano ka operation ti nta opere ibeira ndashi kan operation wo am shaka nyimi ago nyimi yan janga din dara kan nga alada ki ine ma mashi nyimi yalla mu jingan da takadinda wala man nyimi ka jinga ina operation tashi loto kore ina mashi nyuni hara dele ko no kaga nyimani ina pasu madam operation odogo ago wodi ndara kanga alada ka hara henan nyumayen shinu ndala da henan borom mi ka nyuni ina mashi nyuni amashi nyuna ida ga hamonon kur kanga hin kan nyuma kura ga hin ka tusunda hari ama hari di ama tay mama jingar amashi yadda kurkani alada sawbo she kanga henan gamma nyuni hadda ko nga bon nyuni ina amashi nyuni ndabu ko nga zurbo shi karaga amashi nga bon wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima wa mashini bon wala tulku bi aydikum ila tahluka mashini hundo kan bon jindu jar ina mashi nyuni lamanti bayre gi tin ko bani gundo kutti donc bayra di ngima ka berandi ngay lakkalo di ngara do ngima ka berandi nan shinane in shi ko yido kanden ko yido igoni se safaro ga bani jangi shi donc nimma bondumi shi kazalika borkeni mo nyogo pere igere ba shari gunni bongo ba jara ba kan shari gunni bongo mashaguma ine mashin tanga ye ganda ka jingar falillano mashati ine mashi me haunda waci dinda kaga taga amar suna kata wara goro sa kan gana mashati nan hala addina yusr addina haddo ga dakan ittaqullaha mastata'tum humbur irko ta kan nan hina mashka kari bonti sandi haga de irko tala mun tila sandi donc ama shanju ne ama haridi ama jingar nda taymam danga borkan gonaru mere kan janaba warango naru me ni haidaka ni mutai mun kajin ta kawarti wayo da kan ngaci to man tikara hukumu ngaci to man tikara bor kan man du hari cito da maharo kan gashi da mutai mun hunde hay kan ganan bor mate ngata mate kan hari shino war haro gono mani dorandi war haro gono nan nyumai ara war nar wala ara kol in shidu hakan nan imane manan ni hanya no she mako terwa taymo addin islam tay dogonay fo barara ka den bori manal nga bayre jangare she boro ka ko ni de kar karo waro hako shi jabu tashi